Hola, ¿qué tal amigos? Una vez más estamos subiendo un video aquí al canal. Estamos en Villa Comatitlán, Chiapas. Estamos en unas aguas termales. De hecho son unas pequeñas venas de un volcán muy cercano de por acá. Aún no conocemos el nombre de este volcán, pero vean qué bonitas aguas hay por este lugar. En este lugar no se puede uno bañar, pero nos podemos dar un pequeño remojón como lo estamos haciendo aquí la familia y amigos. Vean, y pues ya saben, vengan a conocer estas aguas termales aquí en Villa Comatitlán. Ya saben amigos, si les gusta este tipo de videos, denle like y suscríbanse al canal. Nos vemos en el siguiente video. Hasta la próxima amigos.